Assalomu alaykum, Qaraqalpaqstan jasları! Usı festivalda múnásip qatnasıp, joqarı tabıslardı qolǵa kirgizgenińiz benen qızǵın qutlıqlayman. Hurmatli Prezidentimiz aytganlaridek, Bo'zatov yoshlar ovozi festivalini ishtirokchilarini butun dunyo eshitib tan bersin. Omad, sog'-salomat bo'linglar. Baxshilik yo'nalishi bo'yicha.